Hello, hello, nim no ces kuv hướng dẫn koj txua lub USB boot no lossis cài Windows no. Ces ua ntej no koj, ua ntej ces qhov tau boot, qhov ob, qhov ntej ces qhov chuẩn bị, qhov ob ces qhov cách tạo. Koj hnub twg yog koj taum tau koj mus nkag hauv koj tsis paub cas los koj mam li, kuv mam li no ua qhia ntxiv tom ntej ho ua ntej ces kuv qhia koj ua kom tau lub USB no yom, lub USB boot rau koj boot. Ua ntej koj chuẩn bị no yom, tsis chuẩn bị ces koj ua ntej koj chuẩn bị lub USB. Tsuas yog lub USB tab sis mas koj 4 gig los tau, tab sis mas 4 gig ces koj tib pab, koj tib pab cov Windows no ces nws ntim tsis tas na. Dung lượng tsawg nws ntim tsis tas ces koj tau nrhiav lub USB uas tối thiểu là 8 gig rau li. Yog koj twb xauj ua koj zoo lub ntawd boot xwb na, es bản Win no koj tsis tas no, yog tib hab rau USB koj tso bản gọt nyob rau tom koj lub ổ D lossis ổ E ces koj mam li mus vau gọt ces koj mam li mus gọt xwb mas yeej tau kawg. Tiam sis yog koj tsis paub ces koj yuav tib hab rau hauv bản Win gọt lossis bản Win ISO rau hauv koj tối thiểu là 8 gig rau li. Ib ces lub USB na, ob ces no ib phần mềm, phần mềm no USB HDD boot, USB boot, USB HDD boot V2.6.0.0 no ces taum rau ob lub ổ no, lub twg tau ces koj muab lub ổ USB ces koj taum rau USB, koj muab lub ổ HDD boot no koj taum lub no tau. Qhov thib peb ces koj muaj phần mềm boot DLC chấm tus đuôi ISO no yom, đuôi ISO no. Qhov thib plaub ces bản gọt chấm ISO no yom. Thib tsib ces yog file Win, file Win no muaj chấm tus đuôi no ISO no yom. Yog Win 7 IO chấm ISO no, Win 10 32 bit chấm ISO no, Win 10 64 bit chấm ISO no. Win ob tsis tau, Win 8, Win ob tsis tau. Tab koj phải muaj qhov tus đuôi no yom, tus đuôi no, chấm đuôi no, chấm ISO no yom. Qhov thib ob ces cách tạo, cách tạo ces no ces kuv bắt đầu taum rau koj saib no yom. Ces ua ntej ces cắm lub USB no yom, cắm lub USB no yom. Lub USB no kuv yeej taum tau. Lub USB no yom, lub no ces yog 16 gig na. Ces kuv muab nws format rau kuv mam li taum thiaj li format tas. Ces qhov no na, qhov số hai no ces yog qhov ntawm no yom. Qhov no na, số hai no, yog no, số ba no yom, phần mềm no yom, phần no yom, DLC no yom, DLC no, no, bản gọt, bản gọt ces nyob hauv ứng dụng no. Ces kuv mam li xa rau koj yom. File no, file no los nws chấm tus ISO thiab qhov tias nws kiểu no đít, ib mấy cái file no yom, nws koj tus kiểu no yom. Plaub ces qhov thib tsib ces yog qhov đuôi no ISO no yom, ces nyob hauv no yom. No, no, ces cov no ces ib pliag ces koj tích hợp rau koj lub ổ USB na. Ces nws muaj tus đuôi ISO ces nws muaj qhov đích, koj ntso qhov tus type, type no ces nws tus đích, nws kiểu no yog đích ib máy file no yom. Ces ua ntej ces koj mus rau qhov no, mus rau qhov no ces koj chọn, phải chuột nws chọn Run as administrator no yom. Tas ces no ces nws bắt đầu chọn, chọn lub USB yom. No nws chỉ kết nối no, rau lub USB na, no siv nws tsis tig lub USB na yom. Ces zaum no ces kev nối tau yom, nws qhov no yog nws thoob npaum tias no phiên bản no V2.6.0.0 no nws yog phiên bản cũ xwb na yom, đang sử dụng na yom. Ces zaum no nws yêu cầu phiên bản mới tab sis mas tạm thời ces siv dùng phiên bản no ntej. Tau rau tias phiên bản 2.7 no ces nws siv tau txawv ces yog koj tsis tau paub phiên bản 2.6 no ces koj tsis paub ua thiab. Ces koj cia yus chọn no ces nws tsis tải yom. Ces tas no ces nws tawm lub cửa sổ no yom, ces nws sẽ muaj no yom. Qhov no tawm menu boot cho Windows yom. Qhov thib ob tuaj ces nws tawm boot đa năng cho đĩa USB no ces koj, yog yus zoo USB ces yus tsis tawm mục hai no yom. Tawm boot đa năng cho đĩa USB no, nháy vào no ces nws dò tìm USB. Thaum nws tawm tau lawm ces no ces nws yêu cầu yom, nws qhov no ces yog koj cắm tau lub USB ces koj tau nrhiav no, chọn no, yog koj ib lub USB ces koj tsis tas nrhiav tau. Ces qhov no ces nws tương ứng rau qhov no yom. Qhov no ces nws tương ứng rau qhov tawm file no yom. Koj muaj qhov no thiab, thiab ces koj chọn qhov no tas ces koj mus nrhiav qhov no ces muaj na, yog tias koj chọn qhov no tas yog tom no koj tsis muaj ces nws nrhiav tsis laib thiab. File no mas yog file hệ thống yom, application yom. Ces koj tích vào qhov no yom, tích hợp cài đặt no yom. Ces koj tích hợp qhov no tas ces yog koj tsis nyiam no yom, koj npom cov no kom tas yom, npom cov no kom tas. File no Win 7 no ces koj tsaig file Win 7 no IO yom. Win 10 ces koj 32 bit, 64 bit ne, file no IO tau. Tas ces koj chọn tas lawm ces koj nias qhov bắt đầu no yom. Cảnh báo sao lưu dữ liệu trên ổ đĩa E. Ok no xwb. Ces no koj tos tus nws khiav tas lawm. Cách bước tawm ces tawm li no. Ces dhau no ces yuav mus rau qhov yus mus no tích hợp cov Win no yom, tích hợp cov no yom, tích hợp cov no rau hauv lub USB xwb na. Ces yog tias tseem ua no ntev ces kuv tuab dhau ib pliag thaum twg yuav tas kuv mam li qab tso rau koj na. Tawm USB no mas nws muaj ntau zam thiab ntau cách tawm thiab. Yog koj tsis paub ces koj mus tawm li ub li no ces koj tawm tsis laib thiab, koj tawm zam twg ces koj thiaj zam ntawd tawm yus thiaj paub xoo thiab. Koj ntsib qhov twg koj tawm, ntsib qhov twg koj tawm ces nws yus loo tus thiab koj tawm tau los muaj tej tau nws tsis sử dụng tau na. Ces zaum no ces nws hais tias tawm USB thành công no yom. Qhov no ces yog nws thông báo rau yus tas lawm ces, tas no lawm ces koj mus rau qhov hauv lub USB no yom. Sau khi koj tawm tau ces nws nyob no ces nws sẽ muaj, koj qhib hauv lub USB no yom. Hauv lub USB no yom, USB no yom. Ces nws muaj file no yom, muaj tau no cov file no. Ces copy qhov no los no yom, copy qhov no yom. Koj copy qhov no yom, bản gốc no yom, bản gốc no koj copy los rau hauv lub, hauv qhov no yom, file ISO boot no yom, tas ces koj pem rau no na. Ok. Tas ces koj mus rau qhov 3E no yom. Win 3E no ces koj copy qhov no. Win 3E no koj copy qhov no los rau hauv qhov Win 3E no yom. Koj paste no thiab. Tas lawm ces koj mus npam no no yom. Npam DLC boot no yom. Tas ces koj copy npam no los rau hauv ISO boot no thiab. Paste rau no thiab. Sau khi nws copy qhov no rau DLC boot no rau koj lub USB tas na ces koj tsis đổi los tau, koj đổi, koj đổi los tau, koj tau đổi koj tau tus số 1 no yom. Yog koj đổi thành số 1 no yom. Tus số 1 no ces koj mus rau hauv quay trở lại ces lub USB no yom ces nws muaj, hauv koj lub USB no yom nws muaj menu chấm LT no ces koj vau no yom, koj vau no koj mus Notepad no yom. Tas ces koj sửa cov thông tin no yom. Sửa cov thông tin no koj qhov no koj xov pov tseg. Tas ces koj qhov ntawm no yom, DLC tas koj ntaus tus số 1 no. Ntaus tus số 1 no yom. Một. Một no ces tus số 1 no ces nws tương ứng rau tus pas tas koj nyuam qhuav đổi no na. Koj DLC no, qhov no xov pov tseg tau. Khởi động boot no yom. Ho saum no xov qhov no pov tseg tau. Lưu lại. Lưu lại tas ces koj tua qhov no tas ces qhov tus số 1 pas tas ces nws tương ứng rau qhov daim diam boot no yom. Tus số 1 rau no, ho qhov gọt no ces nws tương ứng rau qhov tus gọt no na yom, gọt ISO no yom. Tas no ces koj mus qhib qhov no, file no, file no na yom. Qhov no pas tas thaum taum lub USB ces qhov no ces twb taum Win 7 no, IO no yom, Win 10 32 bit ne, với 64 bit, Win 10 IO yom, IO ces nws kam IO thiab 64 bit luôn. Mus vòng Win 7 no yom, qhov no yog 32 bit, qhov no yog IO no yom. No thaum nws tawm IO no ces nws tawm qhov no. Tas ces koj tìm yom, tìm file no, koj rov qab nias qhov tìm no yom, file no seb nws nyob rau qhov twg yom. Nyob rau koj lub ổ, nyob rau lub ổ no chứa cov dữ liệu no, koj vau na. No. Tas ces no ces bắt đầu no yom, cài Win 7 Win 10 32 bit thiab Win 10 no 64 bit IO los ib yam nkaus thiab. Koj ua tub twm ib yam ntawd ces nws pab rau khiav, khiav qeeb ces kuv tso nres ib tsig yuav tas kuv mam rov qab tso dua thiaj tsis laj tos na. Đã tích hợp cài đặt Windows 7 IO thành công này. Ces ok, tas ces koj thuav no no, koj mus rau Windows 10 32 bit, ces koj rov qab cov rab no. Ces koj tìm no. Nrhiav nyob hauv setup. Ces koj tso lub mam Win nyob ces koj rov qab mus nrhiav Win 10. IO no yom, ces muaj Win 10, Win 10 32 bit no yom. Ok no, bắt đầu yom. Đấy. Qhov no ces Win 10 32 bit thành công no yom. Tas ces thuav no, koj rov qab mus qhov Win 10 IO no yom. Koj run no, tìm no thiab. Koj mus qhov no ces koj mam li mus nrhiav qhov Win 10, Win IO nyob tom yus lub maiv no. Qhia khav koj tias koj mus qhov no ces koj mam li mus nrhiav qhov nyob hauv no file no ISO no yom. File ISO no na, no na, file ISO no yom. File ISO nyob hauv no ces koj mus qhov no koj mam mus nrhiav file ISO no yom. Qhov no ces hauv rawm rau yus mus qhib qhov no ces yus mam mus nkag rau qhov tom no ces mam li muab qhov 64 bit, file ntawd tsis tau muaj ces kav liam, kuab npawg no. Tas no ces ib yam nkaus xwb, koj muaj file no ISO ntawd ces ISO, IO no ces ib yam nkaus na yom. Ces kuv qhov no yog nws tsis muaj na, nws tsis muaj file ISO no ces muaj file 64 bit xwb, set laim maiv ces nws khiav na yom.